Родион Ҵәыџьба диит 1941 шықәса рзы Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан, анхаҩы акәын Ҵәыџьба иҭаацәараҿы. Зынӡа дышқәыԥшӡаз дагәыланахалеит анаҩс иԥсҭазаара зегьы ҵакыс иаиуз аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭра рқәԥара. Еснагь дрылахәын аизарақәеи амитингқәеи. Урҭ рыҟны дықәгыланы игәаанагара иҳәон, иаартны ақырҭцәа рҿагылара дацәшәаӡомызт. Иара данызбалак, убыс сгәы иаанагон, анаџьалбеит, ажәытәтәи Нарҭаа дуқәа снаргәыдыԥшылозшәа. Хара сыҟан, џьара санааилак, раԥхьа иара данысԥылак, ус сгәаанагон, аԥсуаа зегьы иара ихаҭарала избазшәа. Избазшәа акәым, убыс акәын ишыҟаз. Родион Ҵәыџьба имҩаԥигоз апропагандатә усуразы, иара Очамчыра араион апартиа иаҵанакуаз агитациа амҩаԥгаразы аилак ахантәаҩы иҭыԥ аҟынтәи дамхны диаган акультура аҟәша анапхгаҩыс. 18 шықәса Родион Ҵәыџьба ари аҭыԥ аҟны аус иуан. Уи аамҭа иалагӡаны иара еиҳабыс акәымкәа, инапаҵаҟа аус зуаз зегьы иашьак, ҩыза гәакьак еиԥш дырзыҟалеит. Ҳара Кәыри дахьҳагхаз аумаӡа иаҳныԥшит ҳараион аҟны. Иахьа иԥсы ҭазгьы 80 шықәса ихыҵуан, аха иара икан злаҟаз ала, егьи иенергиа злаҟаз ала иахьагьы араион иахәоз, зҳәоз, иахәоз ҟазҵоз иакәын. Нас сара убысҟан даныԥсыз исҳәеит, ҳара акраамҭа иаҳныԥшлоит Кәыри иԥсра ҳәа, иахьагьы исҳәоит, Кәыри дахьҳамам, иахьагьы иаҳныԥшуеит. Избанзар, Кәыри иҭыԥ даҽаӡәы изнымкылаӡеит. Нас иаами, аӡә дыԥсыр иҭыԥ аанызкыло ҳәа, Кәыри иҭыԥ ус иҭацәны иаанхеит, иахьагьы иҭыԥ зыԥсахуаз ауаҩы даҳмоуӡакәа, ауаҩы 25 шықәса ҵуеит уижьҭеи. Иҳәоит, иеиԥш-зеиԥшраз ауаҩра зуаз дмаҷуп ҳәа. Араион аҟны ирацәан ибзоурала имҩаԥгаз аиҭакрақәа, аха урҭ иара ихахьы игаӡомызт, иусзуҩцәа реихьӡарақәа ракәушәа ицәыригон. Иҩуан ажәеинраалақәа, аха урҭ ахаан дрылацәажәаӡомызт. «Агәы ахьаа» захьӡу Родион Ҵәыџьба иажәеинраалақәа реизга иара иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ауп ианҭыҵыз. Аибашьра ианалага, ари аԥхьхәыцрада иҩызцәа днарывагылеит абџьар кны. Ихы ааирԥшит аԥсадгьыл ахьчаҩ гәымшәа иаҳасаб ала. Шамахамзар, дрылахәын Мрагыларатәи афронт аҿы еиҿыркаауаз ажәыларақәа зегьы. Кьалашәыр иааныркылеит адәыӷба, аџьабара иналагылт Аԥсны, агәрагара налагылт иԥсны, аҿаҩа ргеит ҳашьха шлақәа рыбӷа. Аҟәа аҽны шәыла иҭаҳәҳәан. Аҽны еилан ара зегьы рҵыхәа, ашәа кәыршан игылан хазы аҽыхәа, дыцәан Нестор илацәақәа хҩан. Родион Ҵәыџьба акраамҭа еиҳабыс даман Жәлар рфорум аидгылара Очамчыратәи араионтә ҟәша, заԥхьаҟа зеихьӡарақәа акыр еихазҳашаз, зыԥсадгьыл азы акыр зылшашаз ауаҩы лаша иԥсҭазаара далҵит 1995 шықәса рзы, 49 шықәса дшырҭагылаз. Кәыри иҩыза аԥсыцқьа даара дмаҷын Аԥсны иԥшаара, хи-ԥси ҳәа акәымкәа, ажәлар рус иашьҭаз. Аидгылара ааноума, аибашьра ааноума, аибашьра ашьҭахьоума, аха нас аибашьра ашьҭахь лассы абас иԥсҭазаара ҿахҵәахеит. Нас иҟаиҵашаз, ихәҭаз, егьиз рацәак дахьымӡаӡеит, аха сара агәра ганы соуп, Кәыри иахьа иԥсы ҭазгьы, ирацәаны шиԥсахуаз, рацәаны аԥсахра шилшоз здыруеит. Родион Ҵәыџьба дҳалагыламижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, аха аԥсы ҭоуп иара иаанижьыз ахыԥша. Уи ихьӡ ахуп Очамчыра араион акультуратә хан. Родион Ҵәыџьба ибзоурала акәын ишеиҿкааз амилаҭтә кәашарақәеи ашәаҳәареи рансамбль «Ерцахә». Уи иахьагьы аус ауеит, азыӡырҩцәа аргәырӷьоит зымҽхак ҭбаау арепертуар ала. Родион Ҵәыџьба иҭынхеит ихьӡ ҭызго ахшара, имоуп амаҭацәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.